Ni nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo muli ndi ine Romeo Umali, koma poyamba nayi mitu yake. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera masanano ayankha mafunso aphungu mu nyumba ya malamulo. Chiwerengero cha anthu amene afa kutsatira namondwe chido chafika pa 13 ndipo anthu ena oposa 44,000 akusowa pokhala kutsatira ngozi mdziko muno. Ndipo anthu akuchikwawa akondwa ndi ntchito ya chitukuko cha madzi yomwe ayikhazikitsa m'bomalo. Munkhani yathu yoyamba, wachiwiri wina kwa sipikala wa nyumba ya malamulo Aisha Adams wati President Dr. Lazarus Chakwera masanano apita ku nyumba ya malamulo kukayankha mafunso kuchokera kwa aphungu. Kuyambira pamene anayamba kulamulira dziko lino, Dr. Chakwera amapita ku nyumbayi omwe amakayankha mafunso ochokera kwa Malawi kudzera mwa aphungu awo. President Chakwera afika ku nyumba ya malamulo 2 koloko masanano. Pomwe aphungu akupita ku mapeto mu sabata yomaliza ya zokambirana zawo, wachiwiri wina wa sipikala wa nyumba ya malamulo Aisha Mambo Adams anafotokoza nyumbayi kuti mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera afika nyumbayi lachitatu masana kudzayankha mafunso kuchokera kwa aphungu. President Chakwera adzayankha mafunsowa ngati mbali imodzi yokwaniritsa zomwe zili m'malamulo a dziko lino, zomwe zimanena kuti mtsogoleri wa dziko akuyenera kuyankhapo mafunso a aphungu ndi cholinga chokuti adzipereka tsatanetsatane wa chitukuko chomwe boma likuyendetsa. Aka sikakhala koyamba kuti mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera apite ku nyumba ya malamulo kukayankha mafunso ochokera kwa aphungu kuchokera pomwe anayamba kulamulira dziko lino. Kuchokera ku nyumba ya malamulo ndine Eunice Jovu. Wachiwiri kwa President wa dziko lino Dr. Michael Usi walangiza anthu kuti adzipereke pobwezeretsa, kusamalira komanso kuteteza zinthu zachilengedwe. Olemekezeka Usi anena izi pamene amakhazikitsa nyengo ya 2024 mpaka na 2025 yodzala mitengo. Mwambowu unachitikira m'boma la Chitipa. Mosasekeyo ali ndi ripoti. Dziko la Malawi likukumana ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi monga chilala komanso madzi osefukira kamba ka zotsatira zakusintha kwa nyengo zomwe mwazina zachititsanso kuti anthu asamakhale ndi chakudya chokwanira. Pozindikira kuti mavutowa ndi kamba ka kuwonongeka kwa chilengedwe, boma likuyika mphamvu zake pobwezeretsa ndi kusamala za chilengedwe. Ichi nchifukwa chake wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wadzala mitengo pokhazikitsa ntchitoyi. Poyankhula pamwambowu, Dr. Usi yemwenso ndi nduna yoona za chilengedwe ndi kusintha kwa nyengo wati pakufunika kuti aliyense atengepo gawo popeza ntchitoyi ndi yopindulira dziko. Kukhala ngati kuti tili pa nkhondo yofuna kuwononga chilengedwe, ena amaganiza kuti akuwononga mitengoyo to punish government, akuwononga chilengedwe kuti boma livutike, forgetting kuti boma limabwera limapita, lina libwera lipita, but Malawians are still here. So tingoononga chilengedwe, komanso chilengedwe chikafuna to fight back, you can't defend yourself. Cyclone Freddy inapha anthu ambiri Malawi muno. Chifukwa chani? Mmene Amalawi tichitira ndi environment, mitengo yathu. Mawu awo, mtemi wa batemi Kyungu wa maboma akaronga ndi Chitipa ati pakufunikanso kuphunzitsa ana nkhani za chilengedwe kuti azikula ozindikira. So ana inu lero maona Right Honorable Vice President kudzala mitengo pano pa Rufita Primary School. Mitengo imene adzala pano chonde muisamala. Ndipo Senior Chief Mwawurambya ya mboma la Chitipa yati anakhazikitsa malamulo apadera okhuza kusamala za chilengedwe mdera lawo. Munthu akapezeka akuwononga mitengo imene tazara, kaya ni mbuzi yake, kaya ni nguruwe yake, kaya ni ng'ombe, ikulandidwa. Kulanda basi iyo talanda. Mabungwe ndi magulu a anthu osiyanasiyana akuyembekezeka kudzala mitengo pafupifupi 40 million munyengo ya chaka chino
yomwe ayikhazikitsa pamutu omwe ukulimbikitsa kubwezeretsa mitengo ndi nthaka kuti dziko lizikhala ndi chakudya chokwanira. Musase Cheyo, MBC Chitipa. Ndipo wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu watsindika kufunika kulimbikitsa chikhalidwe chifukwa chimathandiza pofalitsa mauthenga osiyanasiyana ofunika. Musase Cheyo walemba ripoti ili. Pa zochitika zosiyanasiyana mdziko muno pamakhala magule, ndakatulo ndi zina. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi akuti izi sikuti zimangosangalatsa anthu pamalo koma zimathandiza kusunga chikhalidwe komanso kufalitsa mauthenga osiyanasiyana. Amene ajawo muona aphunzitsa ana because they're motivated, they know kuti culture it is us. Next time we come here muona mwinowe sali mmoza mwinowe fall. Why? They are motivated. It's the way we live, it's our culture. We come from Gumudzi to Sefi. Don't say we come from Gumudzi. We all come from Gumudzi. Tapunzira, yes, but we have our roots. Nkona tikamwalira timapita kumatu kama chokera panweti. Kama chokera panweti. Pakadali pano wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko wapereka mphoto ya matumba a fetereza kwa ophunzira omwe anayika mauthenga okhuza kusamala za chilengedwe m'magule komanso ndakatulo. Grace Kamisa ndi mmodzi mwa omwe alandira mphotoyi. Ndikuthokoza Vice President amene andipasa mphaso zimenezi pakuti ife tinalibe sopano tazipeza. Thokoza kwambiri. Ubwino wa zimenezi apangazi ndikupeza zinthu zambiri komanso kukhala ndi chidwi pa skulu mathandiza kuti munthu kwanirise zimene umafuna kuti uzakhale msogolo. Ena mwa magule odziwika bwino maboma a Chitipa ndi Karonga ndi Malipenga komanso Winoge. Musase Cheyo, MBC Chitipa. Chiwerengero cha anthu amene afa ndi namondwe chido chafika pa 13. Anthu 44,000 akuvutikanso ni namondweyu. Mneneri wa nthambi Chipiriro Khamula wati akuchita chotheka kuthandiza anthuwa ndi chakudya komanso zipangizo zina. Akhamula akufotokoza. Malinga ndi malipoti ochokera mu makonsolo okhudzidwa tikaonkhetsera chiwerengero cha mawanja okhudzidwa chachoka pa 7,721 kufika pa 10,159 omwe ndi anthu pafupifupi 45,162. Zachisoni kuti chiwerengero cha anthu omwe atisiya chafika pa 13 kuchoka pa 7, ndipo chiwerengero cha anthu ovulala chili pa 29 kuchoka pa 16. Padakali panopa mothandizana ndi mabungwe osiyanasiyana tikupereka thandizo ku mawanja okhudzidwa ndipo tikutsogoleranso ntchito yokonza ndondomeko yoti tigwirire ntchito yonse yothandiza mawanja okhudzidwa. Ndipo nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma lati ndilokonzeka kuthandiza anthu amene angakhudzidwe ndi ngozi iliyonse mdziko muno. Poyankhula mu mzinda wa Blantyre pa mkomano omwe anali nawo ndi makampani ona zakufalitsa kwa uthenga afyaupi mwafongo aku Dodma anati iwo asunga kale chakudya chimene angagawe kwa anthu amadera amene kungagwe ngozi za dzidzidzi. Amafongo anatinso iwo pamodzi ndi asilikali ankhondo a Malawi Defense Force ayikakale gulu lapadera limene lingazathandize kusaka komanso kupulumutsa anthu akagwedwa ngozi mwadzidzidzi. Komano kwambiri kukonzekera kwathu chaka chino ndikokwanira bwinobwino. Anzathu ona za nyengo anati pasakale chithunzithunzi kuti kodi season imene tiyembekeze nyengo yotani. Then ife kudzera ma cluster timati ma cluster amene timagwira nawo ntchito tinapanga imene timati contingency plan imene ingati dongosolo lokonzekera kuti kodi zitati zatichikira tingapange zotani komanso zisanachitike tingaikepo njira zotani. Ndi zimene zozotapanga kale katundu wina ndi wina othandizira anthu akavutika tinaye boma ngati chimanga linati pasakale kukonzekera. Paliso nkhani jayoyikiratu katundu kumalo kumene kumachitika ngozi tinapanga kale kubangula pano pa Blantyre kuliwonde kunchewu monsemu madera osiyanasiyana Lilongwe kunzuzu konseko tilikale ndi katundu woti zitati zachitika ngozi zosiyanasiyana tithauthamanga kuthandiza anthu. Komanso ntchito imene timagwira ndi anzathu amene ali mabungwe amene asali aboma nawonso amabwerapo nawonso aliso ndi katundu wina ndi wina amene anatiuza kaleso kuti zitati zachitika ndokonzeka kuthandiziraso ndi zonsezi zikuchitika ndithu. Ndipo mawu ake za dziko Mankhambo mkulu woona zofalitsa mawu ku Makra ati apeza lamya yomwe sazifuna network poyimba
satellite phone pa Chingerezi, omwe azathandizire kuti anthu omwe akhudzidwa ndi ngozi zogwa madzidzidzi azitha kulumikizana mosavuta. Amankhambo anati malamyawa amagwirabe ntchito ngakhale m'madera amene sikupezeka netiweki ya malamya. Amagra amagwira ntchito ndi bungwe la International Telecommunication Union limene limapereka mafoni amenewa samagwira ntchito ngati limene amagwirira mafoni achizolowezi amene a Airtel kapena TNM ogwiritsa ntchito ndondomeko zimene zilipo panopa. Amenewa amalumikizana ndi ma satellite mlengalenga kuti kulumikizana kutheke ndipo kumatheka. Komanso tizidziwa kuti pakakhala mafoni aja amakhala ndi ndondomeko yake yoperekera. Koma ndiona kuti zonse tinakonzekera ndithu kuti pakakhala mavuto ena aliwonse tigwire ntchito ndi adodma kuti pasakhale mavuto amene. Kampani ya Ilovo Sugar Malawi mogwirizana ndi Gada World Security akhazikitsa ntchito yopereka madzi aukhondo ya ndalama pafupifupi 122 miliyoni kwacha ku dera la mfumu yayikulu Lundu mboma la Chikwawa. Mawu ake pokhazikitsa ntchitoyo, mkulu wa kampani ya chitetezo ya Gada World Security kuno ku Malawi Aganizani Kachimputu anati iyi ndi njira imodzi yothandiza boma kukwaniritsa masomphenya ake opereka madzi aukhondo ku mzika za dziko lino. Charles Pensulo walemba ripoti. Zinali ngati maloto kwa anthu okhala m'midzi ya Mphampha ndi Tsamba la Boka kwa mfumu yayikulu Lundu mboma la Chikwawa, pomwe kampani za Gada World Security ndi Ilovo Sugar zagwirizana zopereka madzi m'mipopi kwa anthu okhala midzi iwiriyi. Mawu ake, Mayi Nalesi Fambaone amudzi wa Mphampha anati izi zithandiza kuthana ndi mavuto omwe anthu mderalo akhala kukumana nawo pa nkhani ya madzi aukhondo. Ife timakhala pa chiopsezo timadzuka adi usiku firiko loko past 2 timanyamuka mwapita nkombo nokatunga madzi timachita kudzusana mukadzuka mundiuzi pena tikamayenda timatha kukumana ndi azibambo mwatiopseza kuti thamangisa kumene ukasaka madzi tikafikanso nkombo timapeza kuti madzi achasanatsegulidwe nthawi imakhala isanakwane pena timadikirira madzi timakhala tikubwerera nanga titani timatunga madzi azinthamanda kumazagwirisira ntchito pa khomo. Ndipo Paramount Chief Rundu ya mbomali inati madzi aukhondowa athandiza kuchepesa matenda otsekula m'mimba omwe akhala akuvutitsa dera lake. Takondwa chifukwa chakuti kunoko kwa zaka zambiri anthu takhala tili kumamwa madzi amchere ndiye kubwera kwa project iyo zachita bwino. Wongogwirizira pa mpando wa wamkulu wa kampani ya Ilovo Sugar Malawi Lengista Mulenga pamodzi ndi mkulu wa kampani ya Gada World Aganizani Kachimputu anati iyi ndi njira imodzi yothandiza boma pa ntchito yake yolimbikitsa ukhondo komanso kupereka madzi abwino kwa nzika za dziko lino. Amulenga anayankhula motere. Ifeso monga ngati makampani tiyenera kuthandiza boma. So ndi udindo wathunso ngati kampani kuthandiza boma makamaka pa nkhani ya madzi chifukwa